emyaka 76 bariyo nibambinga omu itaka rya baatata. Nkaija obu akwataniise n'omurumuna nibo bariyo nibeeterera enduuru ngu eitaka ryabo ryaza kubaruga omu ngaro bwanyima y'okubiihaho ekyapa. Ogwo mwanya kikagukwata enkumi 65. Tibaine eki bakumanyaho. Niinye nkukimanya owaazairwe aho. Tukakwata 65, twagutaasya 67. Mbwenu bariyo nibasikura, nibasikura. Naagira ngu aba bashobangiriirwe ahabw'okugira ngu n'abeebembezi abamwe batandikire kubeehuzya. Ngye nibusiibakwo niburaaraho. Barahine natwara eitaka nakamira abe, Munyiriga natwara eitaka nakamira abe. Abambe nkore ki? Nkore ki? Abakama munyambe, munyambe. Twagambaho n'abo kugira ngu nibo barikwenda kutwara eitaka eri, twongera twamanyisibwa ngu n'enju y'obwa Purezidenti yaatahire omu nshonga ezi. Kwonka ebintu bye birimu aba State House okwo so you can contact the office of the legal officer please. Kandi iwe noozigambaho ki nkaiwe nk'omuntu? Eitaka erikugambwaho niringana hectares 364. Eriizooba omujwekyerwa wa Purezidenti yaija aha itaka ryaitu. Ka tugire obwesigye ngu ebiraarugyemu ni birungi. Yaaba Purezidenti yaija aha eriizooba yaahurira embaju zombi, yagyenda kukora ripooti kugitwara owa Purezidenti kateekateekye kufuna oburingaaniza. Aba okubingwa aha itaka eri nibagira ngu bakareeta n'abaserukare omu kaikuru nangwa agira ngu bakahangarira aha itaka eri kwiha omu mwaka 1960. Gashakwa Paul Turyamureeba.